Jadi han jeuet geutanyoe lheueh salat beudôh beurangkat laju. Duek siat berdoa kepada Allah. Peue taberdoa antara laén geutanyoe istighfar, lakée amphon dosa bak Allah. Dosa nyang paleng le takeureujakan, lakée amphon. "Istaghfiru rabbakum fa innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara." Lakée amphon bak Allah. Ucap istighfar meulhée goe peuet goe. Berzikirlah kamu kepada Allah. Bacalah olehmu, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah." Bék tapeutajam laju, bék wahdahu la. Wahdahu, wahdah. La syarikalah. Soe nyang baca neupeugah lé Rasul, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir," 10 goe. Setiap selesai salat lima waktu, ghufira, neuampuni dosa ureuëng nyan lé Allah, walau dosanya misla zubadil bahri, dub dosa dub kuboh ié laôt, dub nan nyan dosa teuh. Andai kata geutatakdi dosa geutanyoe cukôp le dub na le, lagée banyaknya buih di lautan, tapi ngon tabaca 10 kali setelah salat lima waktu, apa yang kita baca? Nyang neupeurunoe lé malaikat Jibril Muhammad di Arafah. Neupeugah lé Rasul, "Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli." Sebaik-baik ucapan yang pernah lôn ucapkan dan rasul-rasul sebelumku, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir," 10 goe, neuampuni dosa lé Allah. Nyan keuh jeuet mulazamah. Baik nyoe, gét nyoe. Setelah selesai salat, lheueh seumayang gata hai Muhammad, fansab, peuhék, peuhék olehmu. Tentu saja hék dengan banyak berzikir, banyak berdoa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan istighfar siuroe simalam 300 goe. Cuba bayangkan jamaah yang terhormat, Rasul yang tidak pernah berdosa dengan Allah, tapi selalu mengucapkan istighfar kepada Allah 300 goe kulla yaumin wa lailah. Geutanyoe nyang le dosa teuh, le assalamualaikum beurangkat aju, teubiet aju. Kiban geutanyoe? Makanya, maka istaghfiru rabbakum, lakée amphon, minta ampun olehmu akan Allah, fa innahu kana ghaffara, Allah Maha Pengampunan dosa. Setelah ka lheueh talakée amphon bak Allah, neuteurimong ampunan atau doa geutanyoe, yursilis samaa alaikum midrara. Neukirém ujeuen lé Allah, ujeuen yang tidak henti-hentinya. Ka, faiza faraghta fansab, nyoe selesai minas salah, nyoe di antara penafsiran-penafsiran yang banyak, makna faraghta minas salah. Kemudian, na satu pendapat, iza faraghta min dunyaka fasalli. Bila selesai daripada buet dunia gata, salatlah kamu. Dan na makna, apabila selesailah kamu daripada segala fardu, fansab, peuhék olehmu pada ibadat malam kamu. Ha, jadi le that makna, di antara sekian makna-makna yang banyak geutafsirkan oleh Ibnu Abbas dengan geutafsirkan lé Imam Jalaluddin Al-Mahalli dan Jalaluddin As-Suyuti, "Faiza faraghta, faraghta minas salah," bukan faraghta min dunyaka, bukan faraghta minat tasyahud, bukan faraghta minal faraid, peue cit lheueh seumayang. Berdoa. "Wa ila rabbika farghab," dan kepada Tuhanmu, farghab, gemar olehmu, tadarruklah kamu. Ya, tadarruk, menghinakan diri kepada Allah. Jangan sifat takabur, bék peuhebat droe ngon Allah. Kiban makna hebat, tajeuet langkahi atoran Allah. Jamaah nyang teuhoreumat, buet Allah Taala nyang wajéb beurani tatinggalkan. Buet Allah Taala nyang geuyue bak tanyoe larangan, hanjeuet peubuet, beurani geutanyoe takeureujakan, nyan peuhebat droe deungon Allah. Nyan, "Wa ila rabbika farghab," kepada Tuhanmu Muhammad khudu', tadarruklah kamu kepada Tuhan.